Muy buenas, es un vídeo para explicaros cómo he desmontado y voy a volver a montar la Cecotec 3290 porque lo he estado mirando, no había nadie que la tuviese. Entre varios vídeos he conseguido desmontarla, entonces ahora pues mira, si a alguien le puede servir, oye, yo encantada que os sirva porque le pasa fatal. Ya sé que aquí detrás tiene la batería, bueno, lo que le pasaba era que hacía un ruido horroroso, ¿vale? Porque esto de aquí, luego vais a ver lo que es, estaba todo lleno de pelusas. Ahí va, mi jersey, ¿vale? Ahí va. Vale, entonces, aquí está la batería, por si acaso alguna vez la tienes que cambiar. Mira, ya sabes dónde está. Vale, esto va así y tiene unos tornillitos aquí súper pequeñitos. Los he dejado aquí. Vale, voy a intentar que sea, que se vea todo. Ahí va. Vale, otro. Y otro. Supongo que luego le dará para adelante. Para que no se haga muy largo el vídeo. Pero ha sido hasta que he encontrado cómo se abría. Madre mía. Aquí es donde va el rodillo. ¿Qué más le he quitado? Le he quitado este tornillo. Que si no me equivoco es este. Es uno gordito. Puede ser este. Bueno, es uno más pequeñito. Es importante apuntar. Los he dejado aquí todos. Apuntar dónde va cada uno, que si no os pasa lo que me está pasando a mí. Yo creo que va a ser este. Va a ser este. O este pequeñito. El vídeo está siendo al revés. Vale. Seguro que a alguien le viene bien. Por eso es el vídeo. Pues sí, efectivamente es este. ¡Ole! Vale. También le he quitado los que van aquí. Yo creía que se iba a quitar entera la carcasa, pero no. No se ha quitado. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 y 5. Sí, son estos. 1, 2, 3, 4, 5. Sí, aquí va uno. Aquí va otro. Aquí va otro. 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 Ah, son 6. Fenómeno bien. Hala. Realmente con que le quitéis el filtro, a mí me suele valer. Tiene como un añito más o menos y de repente ha empezado a hacer un ruido de vez en cuando, ¿eh? Es como que cogía una curva y empezaba... Y había que pararla porque era demencial el ruido. O sea, digo, me echan de la comunidad, por Dios, ¿qué pasa? Digo yo que será del ventilador. Yo no sé de estas cosas, pero supongo que será del ventilador que no absorbe el aire y se pone ahí como, ¡ay, que me ahogo! Si fuese una máquina creo que sería lo que dijese. Me estoy ahogando, no me entra aire. El sonido era parecido a eso de, me ahogo. Falta este. Y yo creo que ya están. Venga, ¿estáis todos? Aquí falta uno. Venga, pues ahí están todos. Estos están también puestos. Creo que falta uno. Vale, también le he quitado esto de aquí. Son dos tiritas que hay alrededor. Una... Esta iba aquí. Ahí va. Estaba aquí encima. Ahí va. Se ha caído algo. Se me ha caído un tornillo que no había apretado. Vale. Este es... Chan, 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 chan. Este falta aquí. Vale. Venga, para adentro. Estos también los he desatornillado. Lo que pasa es que se han quedado ahí.
¿vale? Luego ponemos los rodillos. Vale. Esto va aquí. Encima, si me acuerdo bien. Por Dios, cuando lo hagáis vosotros, apuntar con dónde va cada cosa. Ahí está placa, ahí está placa. Esta ahora la ponemos. A ver si me acuerdo dónde iba. Iba con unos tornillitos. Aquí está la forma de los tornillos. Chicos, no me acuerdo. Ah, vale, esto va aquí, encima. Y esto va a ir aquí. Ok, ya me voy acordando. Vale, vale. Esto va aquí. Vale, y esto va encima. Bien, bien, bien. Ya me voy acordando. Perfecto, esto aquí. Y estos son los tornillitos que lo unen. Vale. ¿Me acuerdo bien? Son estos. A ver, a ver. Y esto luego tiene que ir cogido aquí. ¿Cómo yo he puesto esto? ¿Y cómo lo he puesto yo? Yo creo que esto lo he cogido aquí abajo. O al revés. ¿Qué crees? ¿Que va así o así? Esto va así. Claro. Y ahora para cogerlo va así. Este vídeo es la vida al revés. ¿Cómo montarlo? Vale, vale, ahora sí. Ahora sí. Y ahora cuadran todos. Venga, todos para adentro. Tiene que encajar en cada agujerito. Vale, este ahí, que lo había dejado puesto. Este aquí, que coincida con el agujerito. Mata acá adentro. A ver. Uno más gordito. Este va a ser mejor. Vale. Tú aquí. Maldición. La importancia de tener buenos destornilladores, que no es el caso. Bueno, voy a poner dos más. Voy a seguir porque si no esto va a ser eterno. Luego los acabo yo de poner. Voy a meter este para adentro para que no se suelte la tapa. Vale, luego los acabo de meter todos. Venga. Perfecto. Más cositas que hay por aquí. Este que le he quitado también. Que va aquí. Para este ladito, para que encaje absolutamente, que es donde va la rueda. No me gustan a mí estos destornilladores tan pequeñitos. No sé si se ve. Ya está metido para adentro. Más cositas que hay por aquí. Esto luego lo acabo de poner yo. Vale, le vamos a dar la vuelta. Y esto iba aquí. Ahí va, ahí va, ahí va. Vale, estos son los 4 tornillos que van aquí arriba. Quedaros aquí.
¿vale? Y aquí... Prometo que le he pasado un aspirador. Madre mía. Vale, hay dos cablecitos. Este que va aquí. ¿Qué he hecho? ¿Cómo esto? Aquí. ¿Vale? Y este que era... ¿Dónde ibas, diantres? Este le he sacado yo de por aquí. Qué mal estoy quedando. Bueno, lo estáis viendo vosotros. ¿Dónde vais? ¿Dónde vas? Santo Tomás. Esto es lo que yo creo que se estaba... Que no iba bien. Y por eso hacía ese ruido terrible. Me quedo con ganas de quitar esto. Pero bueno, lo voy a dejar ya así. Pues este... No me acuerdo de dónde lo he quitado. Ah, de aquí. Vale, ¿lo ves? De aquí dentro es. Sí, sí, sí. Pues esto será como los pendrives. Si para este lado no va, pues será para este, digo yo. ¿Encajas así? Perfecto. Vale, pues ahí va. Ahora meto esto que iba así. Le pongo... Si no va, voy a desmontar esto. También. El truco ha sido quitar esto, que yo no lo encontraba cómo era. Me daba miedo cargármelo. Y por eso, mirando unos vídeos, otros, que no lo pillaba, no... Nadie la había desmontado hasta que la he desmontado yo. Y aunque el vídeo no sea nada, nada profesional, seguramente así haya alguien que no sepa dónde iba un tornillo y lo pille. Yo tenía la rumba. También es verdad que era una rumba más antigua y a mí esta me ha gustado muchísimo más. La dejas, la programas, todos los días cuando vienes ya la he acabado de limpiar todo. Está muy bien. Vale, esto así. Esto lo he metido aquí. Vale. Esto es lo que lo sujeta. Este es de aquí. Hay que enganchar. O al revés. Y va al revés. Vale. Va al revés. Vale. Y aquí tengo los tornillitos. Este va así. Todos estos van aquí. ¿Vale? No lo voy a poner todos, por si acaso tengo luego que volver a desmontarla. Con lo que os digo, este que parece ser que es el láser, por lo que he estado viendo los otros vídeos. Vale. Aquí van otros dos tornillos, que son estos dos. ¿Vale? Este y este. Y la historia era poner esto, va a presión, ¿vale? Así tal cual. Y lo que he hecho ha sido hacer palanca para que salga. Ay, no, perdón. No van aquí, ¿vale? Van aquí, en este. En este va. Va en este, ¿vale? Y esta era la pieza que yo no sabía quitar.
¿vale? Va así. Y si la quieres quitar, es hacer así un poco. Ahí va, le acabo de dejar una marca, ¿vale? Y cuando sale un poco, ya sale a presión. Esa es la historia que tiene, ¿vale? La voy a poner así y luego la acabo de poner todos los tornillines. Esa solapa hay que meterla dentro. A ver, así, ¿vale? Y luego, ¿qué falta? Aquí falta el depósito, ¿vale? El depósito es este. Está un poco lleno de caquilla. Tiene las dos marcas aquí en este lado y para este lado se cierra así, ¿vale? Y esto va así. Y luego al darle la vuelta, faltaría poner el rodillo, que no lo he limpiado todavía, ¿vale? Que va, esta parte va aquí, ¿vale? ¿Y qué más tengo por aquí? Esto que va aquí. Esto, que tampoco está limpio, que iría así. La rueda, que también se puede desmontar, que va aquí. Y... ah, bueno, y faltaría el cepillito, que va aquí. Ya estaría. Así que nada, espero que si te cuesta... Si lo tuvieses que hacer tú, pues mira, y hay alguien que lo haya hecho. Espero que te haya servido. Chao.